Wuese nen Ter, gadia doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, tsô ne mba nena? Nyian ka Lahadi u sha 7 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua sha zwa u Fada Albert Torsa. Yô, se ungwa nen a na. Aôndo yila se cii er se lu uicighanmbaiorov. Aôndo yila se cii er se lu uicighanmbaiorov. Aluer se hide ken ijime sha ayange a tsuaa ken uma u Mbaiserael yô, se nenge er iyange Mbaiserael ve kera lu uicighanmbaiorov ga. Er iyange ve yilan sha iti i Aôndo, shi ve ôron kwagh u atindi a Aôndo nahan cii kpaa, ve mbagenev kpishi ve lu inja er mba Aôndo a iyol a ve nahan. Mciem ma cian Aôndo kera lu ken a ve ga. Ka nahan man ken kwaghôron wase u hiihii la, Aôndo yila Mose, man a kaa a na er, a yila mkohol u Mbaiserael, a ôr kwagh a ve. Lu nen uicighanmbaiorov, gadia mo Ter Aôndo wen, m ngu icighan je. Se zua a kwagh ne ken Levitiku ityough ki sha 19, ivur i sha 2. Sha msôr man isharen i Aôndo yô, ka u ior nav cii ma ve lu ken ibeen na. Ka nahan man a kaa er: De gem nen hen mbaaôndo mba gbileniv ga, shi de eren nen mbaaôndo mbagenev tom ga. Levitiku ityough ki sha 19, ivur i sha 4. Ken kwaghôron wase u ken Loho u Dedoo sha mnger u Mateu, Yesu kaa a mbahenen nav er: Nahan yô, lu nen vough er Ter wen u sha a lu vough nahan. Mateu ityough 5, ivur i sha 48. Orjighjigh Paulu apostoli kaa a vese ken kwaghôron wase u sha uhar la er: Ne kera fa er ne lu tempel u Aôndo, man Jijingi u Aôndo a tem ken a ven gaa? Mbakorinte u hiihii ityough ki sha 3, ivur 16. Nahan gba pe se hungul a tempel ne ga. Sha nahan yô, akaaôron ase a nyian ne cii nga nan se asema a taver er se nôngo u lun uicighanmbaiorov, er Aôndo Ter wase kpaa a lu icighan nahan. Er se lu ken ibeen i Aôndo nahan, se kpa gba hange hange u se bee Un sha hanma gbenda cii, sha ci u a er se ken ibeen na man mlu na, er se lu er ka Un nahan, ken akaa ase a se eren a anmgbianev mbagenev kpaa. Aluer se nenge yô, sha awashima u Aôndo man mgbe u or la yô, a soo er se lu uicighanmbaiorov a ican shio, u eren akaa a dedoo man a tsembelee hanma shighe cii. Kwaghbo yange lu ken awashima u Aôndo sha hiihii la ga. Sha ci u Aôndo er hanma kwagh doo. Se zua a kwagh ne ken Genesis ityough 1, ivur i sha 21. Aôndo soo er se lu ken mlu na zan zan, ka icighan mlu, mdoon, se lu a ihôngor u shio man mlu u been mayange ga la. Nahan cii kpaa yô, er or va gba ken kwaghbo yô, awashima u Aôndo ne kera kure sha mi vough ga. Nahan gbenda u igyan usu hingir pere pere sha ci u mba ve vende u moughon ken mgbe ne la, ver u mtim la mase duen wanger wanger. Kpa cii ve mgbe u orumace yô, lu di kwagh u mdoon man icighan mlu tseegh. Aluer se soo u lun uicighanmbaiorov mba Aôndo yô, ka u se soo anmgbianev mbagenev, soo oyev ga, kpa se er nen msen sha ci u mbaihomov asev. Sha shighe u Mbayuda la, Er we u lu or u Mbayuda ga je, u ngu orihom. Nahan hen kor wase u nyian, se Mbakristu ne, se kera kôr ne mbagenev ihom sha ci u nan ngu Orkristu ga yum ze, shin nan ngu nongo a vese ga ze, shin nan ngu tsombor wase yum ga ze, shin nan ngu ver wase ga yum. Se soo nen hanma or er nan lu orumace je, se tese nen dooshima man mhôônom ma zungwen hen a nan, i de luun sha msange ga. Se de nen anmgbianev asev a asorabo a ve er hen a vese, shighe u ka sea de anmgbian a kwaghbo u nan er yô, se kpaa ka i saan se iyol, i kar ka mbi heen se ken vanger. Se mbagenev, se mba moughon ityough sha ga, kpa ka sha angev mbigenev ga, ka mtôô u se tôô ikyav mbi ihwan yum la. Se tôô ikyav ken avanger ase, mbi ganden se. Ka wea wa ikyav hen ankese, man ikyav mbila mbia ganden ankese yô, ankese ka a er nyi? Ka a pav, a saa a venge. Se mbagenev, icigh ki angev yasev ki vese ga, Panadol. Dugh kwagh u wa ken ishima a, ishima ve vanger a lu moron we, a lu nôngon u paven la kera, paracetamol. De anmgbian a kwaghbo shi we kpa pine mde u asorabo hen Aôndo man hen anmgbianev ou. Mngerem ma me nan cii, lu saan saan hanma shighe cii, ken iember, dooshima, gbenda u wan, lu icighan or shin icighan kwase sha ieren man iôron. Yange orgen i kôr anmgbian na ihom, nahan ve zuam ga. Nahan kaa a kwase na wener, un vea anmgbian na yô, saa shin inya vea zua ye. Nahan kwagh nyion va taver yô, kwase na yila pine un er, una yila anmgbian na a va. Or ne lu di kinen, kaan wener, aye. Yange m vande kaan je mer, aye. Kai, ayoo, saa shin inya man se zua ye. Nahan m yem shin inya vea shin u yilan anmgbian wam a? Ior mbagenev yô, u ve hime iyongo a anmgbian yô, saa vea za zua shin inya. Guda vea kpe nahan la. Aluer se mba saan saan a hanma or shin tar ne yô, ga yô, mlu wase shin tar ne kpaa una vese ga. Anzaakaa ityough ki sha 10, utaankaruhar 20 u sha 27. Er Ter wase ka a zungwe se mhôônom man a na se iember nahan, er Sam 103:28 la a kaa a vese nahan, se kpaa se lu nen er ka Ter wase nahan, se cii se hide nen sha awashima u hiihii u Aôndo er orumace er nan lu er ka un nahan la. Se lu nen uicighanmbaiorov mba se ya idyako i tartor u Aôndo yô, ken Kristu Tor wase. Amen. Ter a lu a ven. Aôndo u hemen agee ma u tsôron a na ne cii iveren, Ter man Wan man Icighan Jijingi. Fada Albert, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se hen iyange i nyian ne. A lu nom dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha a Lahadi a doo.